Kilakna bung 9. Pengkul ngana leh gukna mutna. Angel ngana in a mut a, van akipan leitunga aksi kia ka mu a, amah kiangah kokhuk tawneilou honna chabi piakin a om hi. Aman kokhuk tawneilou a hong a, huai kokhuk akipan in meikhu, meipi khu bang mai a hong pawt tou a, huai kokhuk a meikhu ziakin ni leh huihkhua hihmial in a om ta hi. Huan meikhu akipan in leitungah khaupete a hong suak a, aikamten thilhihtheihna a neih bang un amau thilhihtheihna piakin a om uhi. Amau leitunga loupate, thilhing himhimte leh sing peuhmahte hihse lou a, mi kuapeuh a tal ua Pathian chiamtehna neiloute kia hihse dia hilhin a om uhi. Amau that lou dinga kha nga sung amau hihgenthei zaw dinga hilhin a om ua, huai a hihgentheihna tuh aikamin mi kuahiam a teh a, a hihgentheih bang ahi. Huai ni chiangin min sihna a zong ding ua, bangchimahin a mu kei ding uh. Sih a ut ding ua, himahleh sihna in amau a taimangsan ding hi. Huan khaupete a kilatdan sakol kidouna a pang dia bawl bang ahi ua, a lutung ua dangka eng lallukhu hileh kilawm a om a, a mai uh mihingte mai bang ahi. Numei sam bang sam a nei ua, a ha uh humpinelkai ha bang ahi. A awm uah sik awmphawte bang a nei ua, a khazep ging uh kidouna lam a sakol tampi tai dupdup, kidouna kangtalai tampi ging bang ahi. Huan aikam bangin meigu nei a nei ua, mihingte kha nga sung hihnatna dingin a mei uah thilhihtheihna a nei uhi. Amauten kokhuk tawneilou neitu angel a tung ua kumpipa in a nei uhi. Ama min Hebru pau in Abaddon ahi a, Greek pau in Apollyon ahi. Tunggikna masapen a bei ta a, ngaiin, tunggikna nih tunung chiangin a hong tung lai ding hi. Huan angel gukna in a mut a, Pathian ma a om dangka eng maitam ki akipanin aw ka za a, hiai aw in angel gukna pengkul nei kiangah, Euphrates lui lianpi a angel li hena omte phel in, a chi hi. Huan mi mun thum a khen mun khat a thah theihna ding ua dak khat, ni khat, kha khat leh kum khat sung kisa a ana om angel lite phel in a om uhi. Huan sakol tungtuang sepaih a tamdan uh sing ngen mun 20,000 ahi, chi a a tamdan uh kigen ka za hi. Huchibangin Kilakna in sakolte leh a tung ua tuangte, mei bang a san eng dup leh kat bang a eng awmphaw neite ka mu hi. Sakolte lu humpinelkai lu bang ahi ua, a kam ua kipanin mei leh meikhu leh kat suah a suak khia hi. Huan a kam sung ua kipan a hong pawt khia huai hipi thum, mei, meikhu leh kat in mihing mun thum a khen mun khat thah in a om uhi. Huai sakolte thilhihtheihna a kam uh leh a mei ua om ahi a, a mei uh gulpi mei toh a kibang ua, lu leng a nei ua, huaite in mi a hihna uhi. Huan midang huai gawtna a siloute a khut ua sepkhiakte ah a kisik tuan kei ua, dawite, dangka engte, milimte, dangka milimte, suang milimte leh sing milimte, mu theiloute, za theilou leh tang theiloute be nawnlou dingin a kisik tuan kei uhi. Huan a tualthahna uh, mi a bumna uh leh a kingaihna khelhna uh leh a guktakna uh a kisik tuan kei uhi.